Halo. Marcokep, kompol kabbhi na'-kana' komunitas Penikmat Senja 07, bâdâ rapat. Arè lèn molod para' rè. Ah, ya, kompol dinna' tempat biasa, tempat biasa. Oke, jhâ' sampè' tellat, lho. Mon tellat, kita ollè bâgiyân. Oke, saya tunggu. Dârma, arè siap kabbhi, la? Siap. Siap, Pak. Engko' tunggu, engko' ghi' nelpon bos dulu, ya. Ya. Halo, Bos. Assalamualaikum. Na'-kana' la siap kabbhi, siap OTW. Oke, langsung mangkat. Sip. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kèngèng kabbhi dâgghu' molodhân kon Bun Salma. Jhâ' sè kaloppaè, yâ, jhâ' plastik sè diraja. Siap, Bos. Nah, jhâ' kaloppaè, jhâ' adâ', yâ. Yâ, ini buka dulu. Oh, iya. Yâ. Yâ. Ngibâ karong, ngibâ karong. Ngibâ karong, ngibâ apa bhâi, yang penting. Yâ, ngibâ bhâbhânnya' lah. Yâ, yâ, kotak, kotak. Eh, kakè dâgghu' ngibâ plastik apa? Tao, yâ. È koma kan bâdâ karong ta' èangghuy karong bunyi. Begitu. Kok sè bânnya' dâgghu' jiyâ, Wak? Abbâ. Yâ, jhâ' ghellâ' bâ'ân bhiko bâlânjhâ cè' bânnya'na. Yâ, ghellâ' jhâ' ternyata. Mè' cè' jhâ-ngajhâ, Mas, ngibâ karong. Kok kakè tompo' kok. Ngibâ sakarong bhâi. Apa, nah? Arè rè palèng bânnya' bâ' ghibâ'ân. Buta. Tidak paham ini. Ajâ ta' toman bânnya', kawan. Dâri mana? Ta' toman bânnya' na'-kana' jâ. Apa, nah, cè' sarong sè ghâbây dhu-bundhu. Apa ghibâ dâri lemah? Ah, udah ya, Bang Mulya. Saya siap dulu. Oke. Bye.